Jaa. Oota, räägikin, mistä me päätteette sen? Kusken juusto burgerit, aga eraldi kottidesse, sest et me elame maal ja meil on ohjukütte ja meil on paperit vaja. Me kasutame korralikult kõik ära, mille eest me maksame, nii et jääger toidab, noormehed, võtke jäägrid. Ei ette, onta nüüd üks aava, oota nüüd siin sää. Ooo, mingi paperit on sinna. Toidan kuradi kohalike noori ka vahepeal. Väga kohalikud me nüüd ka ei ole. Aga me on sott kilti peaaegu eemal. Aga sott või? Ainult sott, meil on sott 30. Kus kandis? Idast. Sinna? Aa, ta sinna. Jaa, me oleme põhja tagasi. Oo, hüva kaveril. Aga meil on see, et me võtsime just 60 juustu põrksi. Sütak kõva. Näidake sponsorid ka ikka. Sponsorid, pea sponsorid. Otse reklaami. 60 juustu põrksi on püss. Eraldi kottide. Eraldi kottide. Sütak kõva. Kõrvab ära mainida. Eraldi kottide. Jaa, just. Aga klient on kuningas. Aga mille jaoks need kotid siis muidu on? Kütesse, koju. Jaa, õige. Kaminasse, ahju. Laiel loopida, ükskõik, noh, niikuinii teeme ära, tuleb. Okei, tegelikult me ei loobi neid laiele. Ei, muidugi, muidugi, kõik läheb kütusse. Kõik läheb kütusse. Helpot. Palju juustu purks oli üks mingi, üks paljud, üks. Päris üks, jah. Minu arve läheb kõrgev 80 eur. Jah. Tähendab, et see on katku, et saame täis. Jah, aga vaata palju. Tähendab nii vähe oled. Selles burgeris. Siin on alles 13 tükki. Mõtle, kui see 60 oled, mis on terve. See on ilus või? Ilus vaadata. Teemi katus on juhtu põrksi täis. Ilus on vaadata pärast. Ma ei tea. Ma ei tea, kas see on tõenud tervet. Arv, me teeme ise ka reidik seal parkas. Katus on täis juhtu põrksi. Ma olen käinud siin, kui Artur võtsis 70 juhtu põrksi. Me ütlesime niimoodi, davai. Me sõime kohe peale vähemalt pool ära. Mina siin 6 tükki, tema siin 8 tükki. Palju selle panned? 13. Aga nüüd tuleb juurde. Eks me ikka sõime. 21 on juba. Liida või? Alle. No selles mõttes, et on. Alle. 22 või? Need ei ole normaalne põhi. Elame laeg! Elame laeg! Äkki tänasel kätti. Normaalne põhi on ka all, noh, mingi maks 6-7 tõmbata alle. Nägu! Jah. Ja kõik. Ja kõik. Ja ülejäänud ja vombe liita peal soemada. Tubakas arvata selle. Et näkku on 12 tükkilist või? 12 või? Eks me ikka jõuame ära siia. Aga kõrval inimesed vaatavad. Idioodid, mis teete? Täiesti soojad. Siin ongi nii palju inimesi igal ühel üks. Ma tõvast vaatab mingid. Mis asja? Eined või? Suur pereauto. Eined või? Jaa, me oleme suure pereauto. Meil on kõige suurem pereauto. Kuule, kus meie pereauto? Meie pereauto on kuskil linna vahel või, et siirutab. Kolt? Päris kolt on, et kohe ei ole. Ei, mis ei ole see ameeriklane. Ameeriklasega või? Kõvad vanad on ette. Nüüd juba läks jutt teiseks. Ford on ka saksa. Lincoln. Lincoln? Teil on teema. Mine, põtse. On mehed. On hoorad. On hoorad. Tuleb vastu, tuleb siia ka. Tuleb siia või? Võiks, jah. Siis on kõva, aga saame targima kuskil ära ja siis napsu teete ju täna. Muidugi teeme, no kus kurad? Helposti ju. Muidugi ilma apsut, kus täna ei saa. Võin Reigole, et tõmbaks Mac siia stati parki. Muidugi. Kutsuda siia, lasta vaatame ka üle palju seal. Vaatame mingi hunnikus purks. See on purksi mägi. Teevad 59. Ma täpselt. Ühega lased üle või? Kus sa olete? Kuulad, aga teeme kordi ümber, kordi liikluse. Lükkame nad kuhugi mõjale. Suunaks mõjale. Kus kohes? Üle ääre kivida. Siia Mäki kõrval üks tatti. Aga tulge siis päris kähku, me leidsime jumala chillid vennad. Ta või. Meil on üli lepo. Kootka. Aga mulle... Imre ole. Mille meil? Arles. Arles? Jah. Riho. Arles. Meeldi. Päris putt! Raul nagu lambist ütles mulle. Ei, alguses ütlesin mina vaata. Tohi, lähe mäkki. Ma ütlesin lambist nagu, teeme 60 juustu purksi vähemalt. Raul endast drive in ette. Ja ilusti pritsis kohe müüjal ära ju. 60 juustu purksi palun. Täiesti. Kus kandis sa oled, kus täpselt? Lähne Jürum. Rakvere kõik. Rakvere. Ma vaja mida ilusti. Meil on mida. Väga hea. Meil on ka 5.
Täiesti sõge värk. Terve seitsmise katus on kuradi. Vaata, ainult tuleb kotte. Loobitakse lihtsalt. Mutikus ära. Ilus on vaadata kohe. Kes see nüüd? See tulete nii appi sööma ju. Peate tulema. Kui sa näed... Ei, muidugi tulema. Ei suuda ära süüa seda. Lõpetage ära. Loomulikult. Me ei palu ega midagi. Ma lihtsalt ütlen, et tulete appi sööma ju. Vabalt. Neil sõbrad tulevad ka ilust appi sööma, kes siin... Meil on terve autodes rahvasse. No näed, kõik saavad juustupurki helposti ju. Täiesti süge ja värk. Kus kohal ma olid? Kuskil purki sööma, ma ei tea kus. Ei! Tulgus ta purksi see hotelli hol. Tulgus siia. Tulgus siia. Oota, täitsi peale, ei saa olla ka. Ma pane ilusti nad kuule pä. Jaa, eks ma ikka pahul. Pane nad niimoodi, et terve seitsmise katus oleks juustu purksi täisme. Ära pobis, ei võta midagi. Tule välja, peab valma. Tule valma, Ats, rahune maha nüüd. Ei, varas. Hea kaveri mul ju. Saad võtta väga. Kaheksale. Riga. Mis on teist juurde? Ei, kaheksale. Kuule, Õue. Kõsta neid kandi, mis on... Kõsta neid kandi eitsmise katusele. Olete pahased või? Ei ole nad pahased. Ei, meil on kõik, meil on jumala hüvad kaverid siin praegu. Jumala chill out mehed näe. Kaike kollas. Jumala. Kiro variant tee. Jaa. Uus käbi on. Oh jee! 60 juustupurksi ja pole mitte ühtegi juttu rohkem. See on kohalikud. Ei ole, nalja teed. Ma pean mulle selle kohal. Ma jäägi. Ja rohkem tuuna enne. Mida, Virum? Me oleme ka pea. Kõik Virum. Viruma poisid kõik. Rakke jääb ikka lääne. Ei. Midagi tea. Ei tea. See on küll. Ma olen seal korra isegi käinud. No näed, vaata. Mida Virum kaverid siin on? Mina teid kaverid. Rakkes oli metafirma, mis selle bossi nimi oli? See Plompu. Ei ole. Ta mõtleb seda, kuradi ma... Riedu varianti. Kes Ponsa ja värgi. Jaa. See, kes on endal nime juba 6 korda vahetunud. See on Alex. Alex, jah. Ei olnud Alex ka, see läks omadega nii pärs. Vaata nüüd. Alex on. Vaata nüüd. Alex on ju mitu korda nii omadega. Mitu korda omadega. Vahetunud. Mis sa Alex tegi? Näe, vaata, pane ilust! See on rittu sinna! Mine! Perse, see ei ole kerge trip ju Mäkis ja... Aga enne ei tohi koju minna, kui otsas on! Jaa, ei! Imeks! Kes te tšeki võtab? Martin! Kes te tšeki võtab? Kuule, ma olen kõik süüa enne vaa! Mina võtan! Võtad ehkki sellest võtad! Ei, tegelikult oli nali mulle, võtsin nagu sellele kõikile. Väitse pildele ja tuvastus ka. 60 juhtu! Ma panen enne, kui drive inni esimest. 60 juhtu! Ei tule peale. Kui võtta pesta! Kui võtta pesta! Kui võtta pesta! Võtame 60 veel või? Ei võta, ole! 120 juhtu! Tõmmaks! Aga kõigil on homme vähemalt kõhud nii täis ja täna ja homme ja ühe homme. Väljad visetki autosse! Mitte teeme, et seda meest ära sest. Aga meest ära sest! Jaa, sõtsime kõrvale parkvasse ja teeme põlle. Tõmmaks! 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 Tõmmaks!